Joo, tätä tulemassa takaisin Minecraftin jalanipäiväkalenteri juurta. Teräsemtc, Seenball, vai siis Teräsemtc, molemmat sopivat. Ja loomulikult susipäällikkö on siinä, sest kalendrilla on kaksi tekijät. Nagu Sulkerkraft. Olku. Suvi on läpi, käsolevako teemme takaisinvaatte jaanipäiväkalendrille. Alustamme siitä maailmakõiksuse keskmest ehk Notsi töötoast. Ma ei saa öelda, mida selle käsukuubiku lülitamine tegi. See on universumi saladus. Tegemist on siis boonusvideoga. Ühest küljest ütleme sellega suur tänu kõigile, kes sarjale kevadsuvel kaasa elasid. Kõigist YouTube'i pingutustest hoolimata leidus inimesi, kes mainitud videod üles leidsid. Seda sarja saab loomulikult igal ajal uuesti vaadata. Te ei pea järgmist suve ootama. Alati kui te ei tea, mida teha, vaadake jaanipäevakalendrit. See on soovitus. Teisest küljest on endal ka huvitav meenutada. Ja seda me täna teeme. Päikesesüsteem koosneb teatavasti komeetidest, asteroididest, igasugusest kosmoserämsust, tunnukate kosmoselaevadest, planeetidest, päikesest ja müütilisest tähest nimega Notch, mille ümber kõik tegelikult pöörleb. Kõik, mida te jaanipäevakalendris nägite ja kuulsite, põhineb teadusel. Eks ole, teadlased Teräsemtc ja susipealik on teinud päikesesüsteemiga head tööd. Ilmselt jõuab meie päikesesüsteemi skeem kunagi entsüklopeediatesse ja kooliõpikutesse, et seal oleks vahelduse mõttes midagi asjalikku. Meie päikesesüsteemi keskmes asub siis rahvusvahelise tähtede klassifitseerimise järgi müütilisse klassi kuuluv täht nimega tähetipp Notch. Järgmine on JB superarvuti, mis on hetkel teadolevalt ainuke ja kõige suurem tehisplaneet päikesesüsteemis. Kujuta kätte, planeedi suurune arvuti, täiesti pöörane. Jah. Täiesti pöörane on ka see, et ma põrutan huupi läbi ainukesest kohast, kust pääseb JB superarvuti jahutuse juurde. Jahutuse tarbeks mõeldud osas on nähtamatu põhi ja seinad, et lumememed ja jääkarud kosmosesse ei hõljuks. Siin on tegelikult ainult üks ühe kuubiku suurune ava, kust läbi pääseb. Et siis JB superarvuti. Minu mõelest oli see suurepärane mõte ja tuli hästi välja. Siit edasi tuleb planeet C418. Hoolimata sellest, et video on eesti keeles, on see leidnud vaatajaid välismaal. Inimesed saavad aru asja ideest ja selle planeeti mõte ja teostus meeldib paljudele Minecrafti huvilistele. Et kui minu videote levikut kunstlikult ei piirataks ja vaatamisi kogu aeg ära ei võetaks, oleks sellel videol väga palju näitamiskordi. Väga palju. Nii et planeet C418 on sarja osa, mis murdis läbi Google või YouTube'i, vahet pole, raudsest digitaalsest eesriidest vähemalt natukeseks ajaks. Järgmine on päike. Päikese tegemisel kasutasime selliseid kuubikuid, mis
värvuselt meenutaksid päikest. Ja päikesel on väga kuum. Seega on siin leeke näha, kuidas selles kuumuses on võimalik üldse hakkama saada. Vastus on nanokvanttehnoloogias, mille abil on kõik rüüosad töödeldud. Lihtne. Merkuur asub päikesele väga lähedal. Merkuur on päikeses küpsenud kuiv ja kivine kõrbeplaneet. Muidu tühja planeedi sai huvitavaks teha sellise salapärase ehitise või torniga. Lihtne teostus, ulmeline tulemus. Ja Veenus. Veenusega on selline lugu, et algselt oli see teistsugune. Tavaliselt näiteks jõulukalendrit tehes on meil enne detsembri algust kogu maailm valmis tehtud. Ja filmitud ka. See kord oli esimene kord, kui me juunikuus ühes otsas filmisime, aga teist otsa alles tegime, et graafikus püsida, tuli teha mitut asja korraga. Mars oli filmitud, planeet Veenus oli valmis, kuid läbimäng filmimata. Ja siis jõudis kohale 1.20 uuendus kirsipuude ja arheoloogiaga. Veenuse ja Marsi tegime põhjalikult ringi. Ehk siis lisasime arheoloogiat ja tilkekivid. Minu mõelest sai tulemus väga omapärane. Ja mis veel võiks juhtida tähelepanu kirsipuu õielehtedele, mis siin ringi hõljuvad. Et see näeb väga huvitav välja kosmoses. Kuu asub täielikus vaakumis. Üks ufo on siin täie hooga kuusse pannud. Vaakumis suuna muutmiseks peab liikumine ühest teatud suunast täielikult peatatud olema. Siis korrigeeritakse suunda raketimootoritega, mis vaakumis tegelikult üldse ei tööta, ja alles siis liigutakse edasi teises suunas, kuni mõni taevakeha hoo kinni peab. Nagu siin juhtus, pehme maandumine, eks ole. Takistus võib olla vanalleni vöö, millest läbiminek tervisele hästi ei mõju, ka tehnikale ja elektroonikale mõjub see kosmose piirkond halvasti, sest tehnika vidinad õpetavad selles piirkonnas kiirguse tõttu töö. Abi võib olla paari-kolme meetri paksusest tinakihist, mis peaks olema kosmoselaeva või kuumaanduri ümber ühtlase kihina paigutatud või siis veel parem. Kosu võiks olla uuenduslikust nanokvanttehnoloogiast, nagu antud juhul. Planeet Maa, mis on teadolevalt kõige maataolisem planeet päikesesüsteemis. Austraalia ja Jaapan on ära märgitud ning siin on Gröönimaa ja nupp Gröönimaa lähedal on Eesti. Siin õnnestus meil tagasi lüüa tulnukate rünnak. Tulnukad on turvarisk. Neid väga inimõigused ei huvita, seadustest nad ei hooli. Tulnukate meelest saab ainult kriiside, kannatuste ja psühhoterrori abil eesmärke saavutada, mis meile ei sobi. Miskit on näin kõrvade vahel paigast ära. Ja Estkuup 3. Minu mõelest näeb see välja täpselt nagu päris Estkuup. Loomulikult selle sees on väga oluline teaduslik aparatuur, mille võimsuse ületab ainult selle salapära. Ja kõige olulisem asi Estkuubi juures on kompass. Kompass on kosmoses väga tähtis. Ja siin on mõned ufod. Vaatame need üle. Ja
Ja edasi tuleb Mars, planeet Mars. Marsi pooluseid tunned jääst. Kõige suurem hea meel on mul kaameli üle. Tähendab, see on lappupakk ka, loomulikult mitte kaamel. Siin on väga suur vahe. Tema on Marsi põliselanik. Meil oli Mars valmis ja filmitud, kui saabus 1.20 uuendus. Marsist eksisteerib seega teine salvestus, mida ringi tegime. Lisasime arheoloogilised leiud. Teema sobib Marsiga. Lappupakk ka asemel oli meil algselt enne lappupakk L. L nagu laama. Pidime ta planeedi sisse peitma, kes hoolega vaatas või vaatab, see näeb. Järgmisena on siis asteroid lappupakk Z. Jällegi üks asi, mis meil väga hästi välja tuli. Enda meelest vähemalt. Asteroid, mida asustab zombi, kelle järgi asteroid on nime saanud. Juhin tähelepanu asteroidi saba teostusele. Ja loomulikult, kui tore elamine lappupakk Z-il siin on, tal on siin väike maja, ahi annab sooja, väike lillepatike ja noh, üldse on kõik väga hubane. Väga hubane tundub siin kõik olema. Sellisel asteroidil tahaks lausa ise elada. Kõik on olemas. Järgmine on Jupiter, kui sa oled Jupiteri kujutavaid pilte näinud, mis enamasti on kõik kunstniku töö või arvutigraafika, siis seal kujutatakse Jupiteri sellise kihilise koogina ja ühe kihilise koogi järgi me Jupiteri tegimegi. Jupiteril on ka mõned suuremad kuud, mis pildile pääsesid. Üks kuudest on meie andmetel asustatud. Mina selle kuu peal maanduda ei soovita. Jupiteri punakiviskeem sai päris huvitav. Oli ka vähe rohkem ruumi toimetada ikkagi Jupiter. Nüüd oleme Saturni lähistel, muidugi lappupakk Kuu on kohal, kes ilmselt kujutab, et ta on üks Saturni kuudest. Saturn ise näeb samuti kihilise koogimoodi välja. Kõige suurem tegemine oli Saturni rõngastega ja sellel asuv punakiviskeem valgustitega on muljet. Avaldav. Uraan. Huvitavaks teeb uraani selle rõngas, mis asetseb Saturniga võrreldes vastu piti. Loomulikult võib vaielda ja võib olla on just uraan see, kus kõik on õiget pidi ja kogu muu päikesesüsteem on valet pidi. Mine sa tea. Mis veel? Inglise keeles tehakse selle planeedi üle palju nalja. Ei tea miks. Uraani kõrval on Neptuun, ka üks selline väike külm planeet. Keegi on siin vahepeal käinud, ilmselt on tulnukad ulakust teinud ja ühe lambi välja lülitanud. Väga naljakas, panime selle uuesti tööle. Nii et Neptuun, selline siis. Mis tuleb peale Neptuuni? Loomulikult Pluto. Plutol on kohe väga eriline punakiviskeem. Ja nagu te näete, siis kõik Plutod on kohal. Kui mina koolis käisin,
muuseas, siis väitsid õpetajad tõsiste nägudega, et Pluto on planeet. Nüüd nad väitavad sama tõsise näoga, et ei, Pluto ei ole planeet. Mida teie arvate, kas õpetajaid saab tõsiselt võtta? Ja siin saab siis teha selliseid suuri hüppeid, kui Plutol peaks igav hakkama. Aga Pluto kui planeetide järjepidevuse kandja planeedi staatus on taastatud. Loodetavasti viiakse vastavad muudatused õige pea sisse kõigis paralleelsetes reaalsustes, kus Pluto seal Miisu. Miisu on üks tore planeet ja peaks eriti hästi meeldima kõigile kassisõpradele. Et kui kassisõpradel oleks täiesti oma planeet, siis võiks see olla midagi sellist. Edasi tuleb must auk. Kuidas võiks välja näha kosmoses asetse must auk? Must auku ei ole keegi oma silmaga näinud. Õnneks on teadlased, kes teavad, et mustad augud on olemas. Oleme päästetud. Must augu seest leiad sa aga mida? Loomulikult on siin lappupakk X. Tellingud ja üks UFO. Ja kui me nüüd oleme taas mustast lagust väljas, siis kes hoolega vaatab, see näeb, et must auk tõmbab enda poole tumeainet. Tumeainet ei ole näha, aga seda on tunda selle raskusjõu tõttu. Loogiline. Tunnukate kosmoselaev, täpsemalt laevastik, emalaev, saatelaevadega. Lõpumiitidest said täiuslikud tunnukad, kuigi lõpumiitide pealik kipub meil siin kogu aeg hanguma, eriti kui teda vaadata. Nägite, jah? Talle vist ei meeldi, et teda jälgitakse. Ütleme nii, et kellele meeldiks, et jälgitakse. Nii palju siis tulnukate kosmoselaevast. Mis tuli meil väga hästi välja. Võiks veel mainida lõpumiitide tekitatud osakesi, mis läbi kosmoselaeva põhja tulevad, mis annab sellise huvitava efekti kosmoses. Järgmisena jõuame Põrgu planeedile, mis nime poolest meenutab tänast Eestit, kuid muidu, ma ei tea, kas keegi märkas, puud vaatavad teid. Põrgu planeedi kuudel on näha zombistunud sigamehi. Veel on siin mingi iitse looma luustik. Huvitav detail on planeedi külgedel näha olevad laavajärved, et kui mõelda, milline võiks näha välja üks põrguplaneet, siis palun väga, see on üks võimalus.
Ja loomulikult minu lemmik, seeneplaneet. Seeneplaneet on tore. Seda asustavad toredad seenelehmad. Seeneplaneetil kasvavad toredad hiikel suured seened. Kas ma olen juba öelnud, et seeneplaneet on tore? Igatahes see on seda. Seeneplaneeti alumine külg on samuti asustatud. Seal elavad seenelehmad käivad ringi pea alaspidi, mis on täiesti loogiline. Näiteks Austraalias käivad kõik pea alaspidi ja seda peetakse seal täiesti normaalseks. Meie jätame sõbralike ja toredate seenelehmadega hüvasti ja jätkame teekonda. Limaplaneet. Limaplaneet on teadolevalt ainus planeet päikesesüsteemis, mis koosneb, pange tähele, täielikult puhtast limast. Ja limaplaneedi sees võite näha erineva suurusega limukaid. Limaplaneet on ka koht, kus teha suuri hüppeid. Ja siin saab ka sellist nalja teha, nagu te just näete ja vaatate. Nüüd aga jõuame maailma kuulsale öpikupilvele, millest kogu muu maailm mitte midagi ei tea, sest muu maailm tunneb seda kosmose piirkonda tegelikult hoopis teise nime järgi. Igatahes nüüd te teate, milline öpikupilv välja näeb. Öpikupilv on olemas. Oma olemuselt on see mingi kosmose puti. Muuseas jaanipäeva kalendrit tegema hakates oli algusest peale selge, et kalender algab öpiku pilvega. Ja olemegi peaaegu kogu kalendri üle vaadanud. Inimestele on kosmos alati suurt huvi pakkunud. Teadlased on seisnud silmitsi küsimusega, kas kosmosel on äär ja kui maailmakõiksusel on äär, siis mis on ääre taga? Kosmose äär siit hästi ei paista, isegi piksilmaga mitte. Võtame suuna kosmose äärele ja ei muud kui läksime. Ma ei tea, kas teie näete sama, mida mina, kuid minu meelest on seal müütiline kosmose uss isiklikult, kes on just ussiaugust läbi tulnud. Kui me eelmisel korral siin kosmose ääres olime, siis siin küll midagi sellist näha ei olnud, kes oleks võinud arvata, et kosmose ääre lähistelt avastame ühe universumi suurematest mõistatustest. Ussiaukude olemasolu ei ole tänaseni keegi tõestanud kosmose ussidest rääkimata. Mul on hea meel, et teie selle video vaatajad saate koos meiega olla ajaloolise sündmuse tunnistajaks.
kuidas saaks aga veel paremaks minna, kasutame teaduslikku meetodit, tühja juttu me ei usu, tuleb ise kohale minna ja asja uurida. Kas kõik on valmis? Tundub, et oleme väljakutseks valmis. Austatud vaatajad, väike samm Terase MC-le ja susipealikule, suur samm inimkonnale. Esiteks tegeleme välise vaatlusega ja siis asume ülesandeid lahendama, mis iganes need on. Muusias kosmoseuss ei ole siin üksi, tal on pojad kaasas. Näete neid pisikesi tegelasi seal, need on kosmoseussi pojad. Ja teadlased oletavad, et kosmoseussi pojad on nii väiksed, et ei oska veel iseseisvalt portaale avada ja tekitada. Ilmselt nõuab see väga suurt energiat. Ja energiad on siin tõesti tugevad, kattetiivad vahetavad juba mitmendat korda värvi. Teeme kindlaks, mis sildi peal kirjas on, küsimärk, nagu mõistatus ja kosmoseuss. Oleme õiges kohas ja seisame tõeliselt tähtsa avastuse lävel. Nüüd ei jää muud üle, kui hakata mõistatust lahendama. Et meil tuleb kõik ülesanded üles otsida, mida on siin palju ja lahendused välja mõelda. Näiteks siin on mingi salapärane kaevanduskäru, mida teha. Kaks pead on kaks pead, siis saimegi hakkama. Nii muud kui jätkame samas vaimus. Kui te tähele panite, siis siin on meil võimalik teha väga suuri hüppeid, mis on kuidagi seotud kosmoseussi gravitatsiooniga. Siin aga on mingi tünn ja raamaturiiul, milleks need võiksid head olla? Selleks oli siis raamatut tarvis. Selge.
tuntub, et siin kosmose ussi juures läheb tarvis kõiki päikesesüsteemi uurimise käigus omandatud oskusi. Et siis viskame märki. Asi eteneb. Kes küsib, mis pilved need seal all näha on, siis need on loomulikult erilised kosmosepilved ehk kosmilised udukogud. Nii, mis on teadlastel kosmoseusside ja ussiaukude kohta teada. Teaduslikes ringkondades on ussiaukude üle vaieldud, mis on ussiauk. Ussiauk on kosmoses olev portaal, millest läbi minnes pääseb hetkega universumi teise otsa. Kahjuks, et teadlased ei täpsusta, mitu otsa universumil on. Ja ussiauk ehk wormhole on USA füüsika teoreetiku John Wheeleri 1957. aastal välja mõeldud termin, aga tegelikult sai kõik alguse Einsteini ehk Einsteini üldrelatiivsusteooria interpreteerimisest ehk oma suvajärgi tõlgendamisest. Mainitud teaduse poolt idee järgi võib läbi avatud ussiaugu pääseda isegi paralleel universumisse. Ja meil avanebki haruldane võimalus neid portaale väga lähedalt oma silmaga vaadata. Nüüd aga leidsime paralleeluniversumist pärit oleva aardekirstu, mis selle sees võiks olla. Põnev. Ja ei ole üldse paha. Meile selle aardekirstu sisu sobib. Need asjad tuleb meil kenasti pooleks jagada ja võtame kaasa.
kosmoses juurimine ei ole üldse kerge töö. Seega tuleb kõht ilusti täis süüa. Milleks sobib loitsitud kuldõun ülihästi? Muuseas saime aardekirstust mõned väiksed kosmoseussid. Hoiame neid hetkel käes. On ju toredad. Ja et tähistada seda suurt ajaloolist sündmust, mis on loomulikult kohtumine kosmosussiga, teeme selle auks väikse ilmatulestiku. Nagu näha, on kosmoseussil alasi kaasas, ehk siis saame oma kolm hargit siin sujuvalt loitsitud ja uuendatud, mis on väga hea. Nüüd on nii, et meie tagasihoidlik boonusvideo hakkab lõppema. Tegime läbi pika teekonna, vaatasime üle kõik tähed, planeedid, komeedid, tulnukate kosmoselaevad, mustad augud. Jõudsime välja kosmose äärde, mille lähedal ootas meid kosmoseuss. Kosmoseussil on meie ülesanne seega täidetud. Ma arvan, et nüüd on aega rahulikult võtta, natuke ringi lennata ja lihtsalt lõbutseda. Üks küsimus siiski jääb õhku, nimelt mis saab edasi, miks see kosmoseuss just nüüd siia tekkis, mida see kõik võiks tähendada, kas siin on mingi vihje, kas kosmoseuss on millegi lõpp või millegi algus. Üks võimalus on see, et kosmoseuss pakib oma portaalid kokku, ja läinud ta ongi. Ja see kosmoseseiklus lõpeb siin.
Teine võimalus on aga see, et mitte midagi ei ole juhuslikku ja võib-olla need portaalid viivad meid kuskile, kui õige aeg on käes. Ma ei saa hetkel midagi konkreetselt lubada, ütlen ainult suur tänu, et meie videot vaatasid. Ärge laske ennast torkida ja ei muud kui nägemiseni.